ke afiona ko hia tua ka ngai lele pa ngai tapa ki ko tape ke fateunga ke mamo ui mawa sia mai fiafikoni tu ma ha o tu ki ho sayone pa mo loto ho ma ia tu ma ilo pau ku ke ihe ni ko pa mo ma tol he fiafikoni a eta mai o ma ui ki ho afio o ke afio mai tu amanaki ke kamata ma wa ko tapu he fiafikoni ma fata pu ya tu ki afiona ai mea koto apete ma fo wa e tua tu mo hala ma li ma ni ke ne ta ke kina e tua ka ke ne to le ama le o fa ya fena ke te ma tol tu ke ma ha ba mo loto fa ata pa mo loto anga vai e tua ke tali fo la ya fena ke ma nga loto he fa fikoni e ki da ba ki ho ka kai ba me sayon he fa fikoni ko ha me te ma fai te ma fia ke fa fo ke te le ba mo langi hai kuna pa me tapa ki ke a auto ko tape esti su klais ko ko ma famo i he fiafika amen pa feta ge ki to fe fia fa ngamali ko ni ke ta fe fia do ta ko tape a ta li mo ape la mali do ko nei hen pa mo ta tol fe fe ga ngalele do ta ko tape fa ka pas ta la mali do he fiafika tal fia fo gene eta sina pasta pa mo no fale pehe ke ka to kon fa fe ka ko ta pe pa mo na ngai family tal fia singa fo ngai fa e ko ta pe singa fo ngai tamai tala vo pa mo fine mu ya sia ta fa na he fia fi ko ni ko tu ha o to ta ko ta pe ma lo to amanak lele ha fia ta fa non pa ke ta wa ko me fo la he fia ko ni ke te fa am ke fa lo ko tuku ke ka hiva ke na hokot mo ta brace fe. Hallelujah. Lili Yeshua. Ma wante. Ko ilawa ke me no fa. Now praise now. Set free to worship. Set free to worship. I'm set free to worship. I'm set free to rejoice around the floor. Hello, Allah, dance, I'll shout and sing. Hallelujah, amen. Praise is free, set free to rejoice forever. Set free to worship. Set free to worship. I'm set free to worship. I'm set free to rejoice around the Lord. Hello, I'll shout and sing, hallelujah, amen. With praises we set free to rejoice forevermore. Tawataina, oh tawataina kakato ko tawata, inakakato keu. Mo vaga peta ikie o teu kata teu me te kaila teu hallelujah amen am peta ikie tawata na fia o tainga tawataina o tawata ina kakato ko tawata ina kakato eu Paga pena ikieki Teu kata Teu Kete kaila teu Hallelujah, amen Pabeta ikieki Tawata Na fia o taenga Set free to worship Oh, I'm set free to worship I'm set free to worship I'm set free rejoice around the Lord. I love, I'll shout and sing, hallelujah, let praises be set free to rejoice forevermore. Fafeta ke iki fefe ke angalele do ta ko ta peto no fanga he fe fin
te ta hoka ta pe ke ta na ke ta ngai mea o fa ke ka ui tau he whiawhin pa kou ko le pe ka ngo asa ke na lava mai he whiawhin ke ta na ke ngahi mea o fa ko ni he ka luke vahe o no pa ko veso na tolu valu ilo do da ki fola ko ni foaki pe e foaki ka dek motor ko fualahi po fa o lolo hifo o lolo fakataha pe a fonu ma hua e atu ke o mou fatafata he koe fuafua ko ia te mou fua aki e tu e fua aki ka dek motor amen ko tangut he ku tangut anga he whiawhin pa ko ki whakaukau na hau ke whakaukau ka inga e ai pe aho te ta ui tō wai pe a koe mea awa kai aho ni e aonga ke ka ui tō koe he tai mini ka ai pe aho e aonga ka te koe he ko ho neonga ho kei si i he aho ni ka ai pe aho e aonga mea ofa koe ni ka te koe kai ke tauhan ke iki he lotu ko hui ke tau mea ofa he whiawhin e ta mai kumau whamalo pa kumau whawheta e ki ho awhio ko kei o mea whainga maali e maki mātole o tua Ke awhia mai e Sihova ke o kakai a manak ke tānak si ngai mea ofa ke tokoni o tua ke si ka ui tau ma si kakai e aonga ke ai o tua hei whiawhiko ni o kou lotu e tua ki ho awhio ta waki e ni mako toa pete na whai e fuaki tokoni ho nao ngahi loto e o tua ke aonga ia ki he ngā ue a whiona pe mai palani o ko whai he siasi e o tua ke ngā he se ni tiko ia o kou lotu ke ho awhio e tua tuke lang ia pe ho hua wha he whiawhiko ni he whak te mau whai si suka esko mau whamoi amen lama te o ngā sā o tāna ki tau ngai mea wha ka tuku ke o kasia ke ne hoko atu ma tau ngai whanongonongo Whawhetai ke iki. Whawhetai ke iki. Lelea Sihova. Mawai pe. O tonga ku tanak mai tau mea whahe pia piko ni ko whampi ke toa whenga maare ko ni ke whaka te tau ngai whanongonongo. I he pia pini pe ko whampi ke tau whanongo tokanga ki he whanongonongo i pia piko ni ke tau mau tatau kiai. He weekend mau inga ko ni tau forward kiai i he weekend ni. Ke ula ke he whanongonongo i pia piko ni ko atai kore. Ki he ngai mātua ko toa pe, ki mukata ki o poupou mai ki he tau whanau. E whakahoko e kemi e tau whanau i he whiawhi a pongpongi o lele o toki osi ki he hoa tātoa naki. Ka koe kemi ko ia, kemi pe kia ia ka e te nau kemi alu pe. Ka ko atai kore ko e ngata pe i he teens te nau toki mohe heni i he whiawhi whalaite. Ma uia, tata alo mai ka pau kumahine whanongonongo. Whawhetai ke koe teens te nau mohe heni he whiawhi ka mata hu e nau kemi he whiawhi a pongpongi o lele ke hoa tātoa. Tōna ki ke alupe, ngata pe he teens ko whalaite te nau mohe heni. E meni, whawhetai ke hiki. Ko hono ua, ko whamalatat ke te tau tolu ai ahu whalaite, ko ahu mahu inga ke te tau tolu e tau malanga pekia i he pongpong whalaite i he hape ai tahataha. Hape ai tahataha, whahoko ai tau malanga pekia i he whalaite ko e ni. Ano nonga hono tolu ko toi whamalatat ke te tau tolu ko ahu sāpate ko ni ko tau ahu kompainia. Pea whamalato ke te motolu mahu inga au pito ke lava mai i he pongpong sāpate ko ni he koe pongpong toi tu uia. Tau mau e whikau ko iaho ko koe tāpuaki. Pea koe pokalama no molo peo au sāpate, English Service te mukamata he hape hango fulu. Tau Sunday School i he hoko ai ono e fiafi. Whakaweta i ge eiki. Ano nonga hono wha, o ku ate ke te motolu koe te mou whahoko e tau kirina koe i he apsiasini o whahoko ia e he English Campasi. English Campasi ko mo tēnia o he sāpate ko ni. Ko refreshment ni o ave ia ki he Campasi ko hono ua. Mo kata ko mateu teu mai ai, ai ke tofu e tau kau whakawhe, ai ke naongo u nau whiwhia, pia hoko i ke taim tāpua ke taim tau whiwhia i he tuku ai lotu. Whaweta i ke eki, hono ko whamalat ke te tau tolu, manatu i o ku I kai ke te whahata lo tēni he po whalaite kau whoke tau lotu ki he hape ai ni mā o hengi tōna ki ko tau taimi lotu huwhia ia. Whanonga para osi he piapko ni, whahoko ai whakataha ai WM a koe kempas hono wā i he tukupe ai lotu
I he piapi ko ni mo ki whakatali mai whakahoko mo whakataha I he piapi. Ko whakao si au pito, mo ui ma teu teu, ko si sukalai si ku waweke ne toi whoki mai. Hallelujah! Kaya toi whakaloloa tuka ke kau tāmea, ke nau hoko atu mo ki tau tolu I he piapi. Kua pē tō tāho tō peke tau kātake hake o lunga I he piapi ko ni. Taimi lelei e ni ka te tau tolu, e tau hao ke tau hupe, tau worship, ke tau eiki he piapi ko ni. Ka pau honga ke te koe, ai mea kwai he o tua ki ho mo ui he piapi ko ni. Kamata ke hiki hake honi maki o lunga. Kamata ke hiki hake hone opa ke kamata ke worship ke te ia he piapu ko ni. Tuange ke kau hiwa ke nau hoko atu maki tau tolu he piapu. Hallelujah. Glory, glory, glory. Jesus, thank you, Lord. Oh, Jesus. Sugo poe hogu ofa mahulu hake siliva moe kola how Io te hage hawa aku si suko koe beho kofana si suko koe beho kofana mahulu hage esiliva Oh,
Malo ao Vitor Sisu. Malo ao Vitor Sisu. Ficar Sisu. Aleluia. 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 E o Sisu. Tamaya ela que eu faça e o e o aeme ade que faz e ade aleluia, aeme ade que faz e ade aleluia, aeme ade que faz e ade aleluia, aleluia, glory, glory, aleluia, glory, Jesus. We worship, hallelujah, Lord, hallelujah, hallelujah, glory, glory, hallelujah, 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 hallelujah. Only you, yes, Jesus, save my way. Oh, Jesus, only you, only you, only you, only you, only you, save my way. Jesus, only you, only you, only you, save my ways. Only you, only you, only you, only you, save my ways. Only you, Jesus, only you. Sisu, não vou afetar. Sisu, afetar. Tal derriba, mais que tal derriba. Sisu, tal como faca afetar. Aleluia, aleluia. Sisu, aleluia, aleluia. Sisu, aleluia, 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 Sisu. O tau é a fiona mo whakawhetau. Tau pia mo koe tua whakamalo. Tau pia mo koe tua kolori a langi o tai ngata. Aleluia. E o tua mafi koe pō koe ni ku mauhiwa mo whakawhetau. Kia te koe e Sihova. He o tolonga tai ngata ho alo o whaha. I he pōko i niu kua ngona ngahi leo kehe. Pei ngahi wheitu kehe mahamani e o tua.
Ko le o ili fia manawahe, le o mamahi, le o more. Whakawheta i mau e whainga maari e ke lotu mo tauki ke te koe. E si hova mau kei merino pia nonga he whanua koe ni. Koe kei malu i a whiona e mau ngai mo ui. Tāpue kina e loto e toko taha ko toa pe i e pō koe ni si hova. E ki tāpue kina ho kakai sa hio nen. O kuke a whio i ho nau loto. Kuke a whio i e nau whie mau. Tāpue aki mai i si hova he koe o tua lahi koe. Ki nau tolu nau fulaua ki tua pule anga e o tua. O mau lotu ki a te koe. Whakamalu malu ki nau tolu e alo ofa. Pamo te resi ai awhiona. Malu i ki nau tolu e o tua. Si ngai whainga kotoa pe nau whai e o tua. Ho kakai koe lotu i a hakea ki a te koe. Ai tokoni, ai tataki, ai awhiona. He mau whalala pe amanaki rei ki a te koe. Si hova koe kuonga whakatūta maki e ni. Kuonga ni kukikite i ho wholofola e o tua. E mamoko e ofa e tangata. He lahi ai anga hala e o tua. E lahi e tau he mau tau tangatani. Kai whakawhetai e o tua. O ku mau kei malu e kei sātai pia sātai. He kai beri ua e awhiona. Tāpue ki nau kakai e o tua ki nau tolu. Nau whakau tua ki nau tolu nau whemoe ki na. Ki nau tolu kuongongo sia ki aua tok tere singa te ki nau tolu. E ke kau viu e skotoa pehe pō koeni. Ai whai whakamo ui mo i tāpuake e awhiona. Tāpue ki nau tua sio mau ngai kainga ngai whituke ke. Me Amerika, ki Australia, ki New Zealand, ki Fiji. O tua ki Filipaini e tāpuaki mo e malu e awhiona. Wheha wheituk nau iai e ho tua. Whakamalu malu ki nau tolu. Whakamalo atu o tāpuaki. Ki langi langi ia peho hua whai. Ia kalaisi isu ko mau whakamo ui. Amen. Pas yang eki e whiawhini. Te lava ke talanga ki hatoko wha he whiawhini. Ke tāpue ki na koe si hova me saione. Talanga ki hatoko wha he whiawhini. Mahalo pito worship team, mahalo e whelaulau, tāpue ki ina ki mou tolo e Sihova. Whawhelua whiawhia ke toko taha katoa pe whare e Sihova, wawhai ko si sukala i si, whiawhia whakaria te mou tolo. Whiawhia ko mari whore reia pe nina ahoni, koe whoki mai ai toko ma menu sila. Kai ke taitari whiawhia toko wā, ke tau ngā ue i he whiawhia, ma pe ke toko taha katoa pe. Mou tolo ko whawhe moe ki na, mou tolo ko na mau mana tua ki mo tolu he lotu. Whakawhetai ki heiki, mo lawa mai he whiawhini, mo tolu nei whakautua. Whakawhewhi he tui wakaiat ki te koe. Kai ngā lotu whewheki u ki whalotola hi koe he whiawhini. Oue whiu pe oue fōi he whakawhetai ki Sihova. Hallelujah. Talangi tā maho tā whaaki. Oue whiu pe fōi he whakawhetai ki Sihova. Amen. O te ke whiu pe fōi he whakawhetai ki Sihova. Hanga he o tuapore i ki tau tolu pa mehene wholofola. Ka pau hei kai ke tau whakawhetai. E whakawhetai hori sipe mo e makai a ke Sihova. Katanga au e au ngā ke whainga mahari e kotoa pe. Ke taime ni ko wha mo Sihova au he anga ngā au e mo e mo uin. Pe ko haka ke pepa pe hallelujah. Mahalo sisu. Pe ko alu ki uta ata ni awhi o tok whoki mai e fiat me uta ni awhi. Ko te tautu pe mo whakawhetai mo whakamahalo ke o tua. Te lui holo pepea. Mo ani rea koe aposo. Whai whikau te mo. O ku whanongo pe ngō ue ki ho whakawhetai. Pag nau te whanongo pe ko i tā mo lau lau. Tamai e posto ko algo ki uta ko whakawhetai he whanong mai pe ku ngoe kau e whakawhetai. Mo tolu ko hanu mo lau ko uta. Mana tui ko me ko ke whohai e ngoe he whanong mai ngoe ki ho lau lo ko uta. Kai ke ko kuanga ne ke tamo i whakawhetai ai ke Sihova. Amen. Ko kuanga ke tamo i whakawhetai ai ke Sihova. Kile ko whanong ko he o ko follow he news e ngai mea koko e ahoni. Pea kou whakamahalo au ki o tua koe whainga mahari. Kei e kau Irania koe kau lot whakaristiane toko lahi ahoni. Lere pe mo whakawhetai, lere pe he halake hua hawa i maka. He toholo koe a pōmu wahi. Kei kei soka ta monu ia bea mea Sihova. Amen. Ki hanga he o tua tāpui ki na ki mautolu. Ki mautolu wakai mahe o pe mau whiawhia ke tau lot whakataha i e whiawhini. E tau pai pustati bea me he Nugalofa Church Family. Koe mau lotu ia, pe mo i whakatawange ke tāpui ki na ki mautolu. E Sihova ki mautolu ke ngai network ai Nugalofa Church Family, ma mei tongan, si familia lute pe mo ki na matu, pe mei a California, Amerika, si familia koe a tahe tau whanoa, Tony Bamalovi, pe mei Australia, mei meri pohane, fia lahi ki tau kau whakataha. Mai matalanoa pa mo te vita, pe mo ema, i he aho nei ua kua hiri, fia mau tala noa. Pera, ako ilo ka pai atai fia lahi taha ko Rose.
ko pen rose I fia la na malaki na fog mai te na inusila hui ke koe ni kahau te na iai hoko koe tāpuak I tau ngā ue pena toki au mai e ki tongan tara noa mo sifa mo mateak aho I he whakawha e ki tohi loa mai a mateak ko tau te kai kau whenga maari ke utaria te futohi loa mai ko ia ka ko whaambe ke whatolahi ki hoko koe tāpuak tau hoko koe kakai whanotolahi pia tāpuak ki Ameni, talangi toko taho ta whaaki hoko koe toko taho whanotolahi pia tāpuak ki koe Amen. Amen. It's good to have our missionary from El Salvador. They are at the back. Welcome to the great family of God. May God richly bless you. We have our missionary from El Salvador. They are here with us. It's a joy, it's an honor for us to worship God together with you in our service tonight. Pero ko me whawhiawhia, pero whaam ki whawhonga te whakamalo to hounga ki te kotaha ko topi henga hau ko topi mo whai. Si, ka pau ko hounga ka teo ko tangata pe hua noa I Sihova au ta whai whatongia ki ai. Ko sio ki he tōlahi o anga tonu ki he ki he ria o vai hango fulu, e ria o Heart for the House. Ko sio ko wau ki he whanau, tohi mai vai hango fulu ko paanga I tolu, pe tohi mai paanga nima he ta whaaki ko he Heart for the House. Mako tang eiki, ka pau ko hounga ka teo ko tangata, pe whewhia ko ke awhio mai. Hange ko sit ko tōlahi ki mou tolu, ko ke ilo ia he tangata pa, ko ke ilo I he kakai kau awhio I he otua, ai whainga loto mateaki ko kuia te koe, pa mai loto wheilau lau, loto ko ia o ki he ngahaue ai eiki. Whatawange pia moe otua, ki ne hanga tāpue ki na ki mou tolu. Tau amalaki atu ke wike pekia. O kui kai ke te pekia si sukua toi tu uia, ka ku mahu inga ki ta whakamanatu. Amen? Mahu inga ki whakamana, mahu inga ke tala noa I ki ho family, mahu inga ke tala noa I ki ataha, ai pekia, nai whai I sisu maa ki tau tolu, pia ki ne ilo I koe whakamo uia, pia moe amanaki lerei. Ko ia ko tau tāpua ki ia, pia me otua a weekend koe ni, ia ko korea, ki toko taha ko tau pete, white ke kau tau I whanau kātaki. Kau tau I whanau, parents, please, we will have our young people here tomorrow evening and also Friday and Saturday. Please, bring your children, let them fellowship and learn here in this weekend. Aia te nau kemi alupe ai tau tupu pe ko amanaki ki he taha puaki pe mo te kone. Whawhewhia, waki si whamiri ko ia isi pe mo unga te akolo. Hang he e poate o whailonga I mea whaheke. Nau ke na hoko ke taha puaki he ria koe ni. Whawhikau sāres pe mo kesa ko na ua ia overseer mai I he ta whaaki koe ni oe. Oi teens, ka ku whakamalo ke I ki kia I ni I. Unau hoko koe tāpuak whamiri o sione mo laise, ai pou he e ria koe ni. Tau tuu mua whaiha mea, he kwawe ke whoki mai e otua. Amen. Nangi mui mai ka teo tū hake o ngā ue. Amen. E whiwhini teo talanoga te tau tolu, I he wholofola ai otua, ka ku whaamu ke whakamanatu atu ai e ria koe ni. A tau hanga tuen ke whakamanatua, ai pekia mo toi tū ai ko sisu kalaisi. Tohi ko ia Isaia wahini matolu vesono ni ma. Tau lau ko tau mai wholofola koe ni. Isaia ni matolu vesono ni ma. Ua tolu. Ka na e lavea ia koe uhi koe tau ngahi anga hala. Na e whakavolu ia koe uhi koe tau ngahi hia. Na e ia te ia tau te a koe uhi ka tau fie maarie. Pea I hono ngahi taha o ku tau mo ui ai. Tau te lau whakaosi pe ua tolu. Ka na e lavea ia koe uhi koe tau ngahi anga hala. Na e whakavolu ia koe uhi koe tau ngahi hia. Na ia te ia e tau te a koe uhi ka tau fie maarie. Pea I hono ngahi tā koe ia o tau mo ui ai. Koe wham ki u whakamanatu atu kia te koe. Hei kai te ke ngāwe po pula koe, hano tau te ai koe hao hia, pea more ai e hia ia koe ia. Kai more ia ai. Hei kai te tau te ai koe ia, whakae mahamani, pea lava ke more ai hia. Ko kalaisi pe mo alo ofa koe amalake tau whakamanatua. Kone osi fua e ia ai hia kotoa pe a au pe moau. Pe koe tāpua ki laki ia pe mihe otua. Koe ku whakamanatu ia ke toko taha kotoa pe. Na e lavea ia koe hui koe tau ngahi anga hala. Hallelujah. O kai whia maui ke te lavea tua ua koe. Hene asi lavea ia. Na e whakavolu ia koe hui koe tangahi anga hala, koe tangahi hia. Na e whai kotoa e mea ko ia. I tūnga pe taha. Uluaki ke ne whakahauwhi koe pia moau. O kuia koe hui hao haoa ai otua.
Haleluia. Koe hui koe o tua kune to'o mawhasia pe mea te koe pe moau. E no foi filio whinga ngai tapa ke ke. Ka ko whaloto lahi atu maau i he fia fini. O e tukuange fili me te volo ke ne ikuna i koe. O e tukuange fili me te volo ke ne hanga kākai pe lohi aki i koe. Tukuange wholofola ai o tua ke ne hanga o atu e amanaki rerei ke te koe. O kuiai rewa ho to tonu au ke monu ia. Hangi mui mai ke te au. O kuiai e ku to tonu ke monu ia. Talange ke tamaho ta whaaki o kuiai e ne to tonu ke monu ia. Kei loe ku hanga e he ngai mea ke he kehe o mo uini o ta ofi ki tau tolu. Ko ngai po pula pe o ova he ta uewa, kai te totonu koe ke wharea rea o tonga. Ko ngai po pula pe o iai hale kote pure anga, kai whihanga ha whanua muri o atu ha o nofo whanua he whanua ko ia. Ka ke whanongo mai, pe koe hae tu unga, ku hau kiai e ta mo ui. Koe huhui a sihova o hau hau a ia. Pea koe mahu inga ia ke tala noa ki he whamiri, ke tala noa ki he whanau, ke tala noa i he weekend gani, ke whakamanatu ka ki nau tolu, koe amanaki rei anga o ke eiko si sukalaisi. Hallelujah. Whamalat ke whanau ang tahitapu, aninai a pea tahitapu. O kui kai ko tua pure anga amanaki rei anga. O kui kai ko muri o ke amanaki rei anga, ko Sihova o ngai kautau o ke amanaki rei anga. Pai he poni ko whaam ke wako i tuenga taimu e whiawhini. Ka te tau tol me tohi e tol. E seta wahe wha Esther chapter 4, verse number 10 to 14. E seta wahe wha verse songo fulu ke taha wha. For Samuel chapter 15, verse number 24. Rak Samuel a tahanima ua wha. Lea whakataata wahe taha tolu bako verse ko ia. Hono wanoa te ulak alave i he poni. Nā tōng ose whakatapui e tau kau maulaka ngā kotoa i he asapate. Pea ko whaam ke utala noa tu rewa he whiawhini i he mahu inga o e ui ai otua. Hangi mui mai ka te au, mahu inga o e ui ai otua. Te hangi mui whakaose mai ka te au, mahu inga o e ui ai otua. Tau kamata ngai mea e seta vahe wha. Vesko ia hono hongo fulu ke taha wha. Te ulawa tai ves hongo fulu, ves taha mai ki mautolu. Pena to rea a e seta ki a hataki. O ne tuku ki a te ia a whekau ki a mote ki ai. Pena nau tala ke mo te ki ai a ngahirea a e seta. Tau lau mai vesta whatolu. He ka pau te ke mātu aki longo pe koe i he kuangani. E hoko ai ai whakataata mo e whakamoui o e kakaisiu mei hapotu e taha. Ka kokoe mo e whare o ho tamai e whakaauha. Pea ko hai o kune iloi, nā kua ke hoko ai koe ki e pure anga, koe uhi ko hakuonga peheni. Amen. Rak Samuela, ta whau, taharima ua whau, ua tolu. Pea nai pehe e saula ke Samuela, ko whai ana hala, he ko whai talanga ta aki e te kawa Sihova, pea moho o rea. Koe mea i e kumana wahe ki he kakai, pea utalango ua ki ho nau leo. E whataata taha tolu anoa tolu. Ko ia o paera whakataha mo e kakai poto, e poto a ia. Ka e whakauha ia o ku kau mea mo e kakai wahare. Hanga tamataka e talanga ke tokake ke kakai me kau mea mo ia. Hallelujah. Tokanga ke kakai me kau mea mo ia. O ko whamke o ki tala noa nge i he whiawhini pa me wholofola ai otua. O whelawe i pia moe mahu inga ko ia o e ui ai otua. Hangi mui mai ka te au mahu inga o e ui ai otua. O ku ke ilo ho value pe ko mahu inga o ku i he ui ai otua. Ko ne to e ui ai otua mea te koe, kai te ke toi mahu inga koe, kai te ke toi ahonga koe. Whatahata me toi e seta, vahe ko ia hono wha. Ka mau te karau he vahe ua ki mo e vahe ua lue lue mai tala noa. Nei kai ke iaha mahu inga ia o e seta.
Nothing. Uluaki e kai hamatua. Ua popula tolu muri fa ne kai ke akorerea e seta. Kona fotu ngape o e seta na e ki yori. Ka ke whanonga mai na e ia e seta ai ui ai otua. O ke ilo whakamo ui ai otua, na kai ke ne whakamo ui koe moau ke ta he kapasi. Na ane whakamo ui koe moau i he ene ui. O wanga tu nei pekai. Sare te whanonga mai whewhakau kau ki tā noa ka te koe. Na e whakamo ui ki taua e he otua i he tau mua. Pea moe uhinga. Pea koe tau mua moe uhinga ai otua o ku iai ko value. Pea ko mahu inga. Sake tōngai wholofola koe i he pōni. Hanga he otua o ui a e seta. Ke ngai taimi lahi ko hanga he otua whakafou ki tau tolu. He ngai ātakai kehe. Ke ne tātaki ai koe ki he ene ui. Ka pau ke wakai mahe o pe. Ke ngai taimi ke fou ai he siasi. Ke fou ai he lotu he ngai mea. Whainga taa ngai tala noa. Ngai mea ku mamahi. Whanonga mai kaurea ka te koe. Oua na ke mawahe me hui me he otua. Oua na ke whakawhisi me hui pa me he otua. Nai kai ko hauia na ku ui koe. Nai kai ko siasi na ane ui au. Ko sihova na ane ui au. Pena e ai sihova e ui ko ia. I loto ia te au. Nai kai te utari au ke he siasi. Yes church. Na ku utari au ke sihova. Yes Lord. Io eiki. I did not answer the church. I answered to God. Pako e kutari ia ki he otua. Tai mila koe ki whamahu inga ka tau tolu. Hono tawhia whare lotu ni. Tai mila koe ki whamahu inga ka tau tolu. A hono ngauhi koe e matalai a kau. A hono teu i koe a muani. Tau ke toko lahi koe ki nau wha. A umai ki muani. Ke nau sio ki he whei lau koe a oku whai. Ka ke whanonga mai. Oku iai e amanaki ai otua kia te koe. Oku ilo ui ai otua. Ok, e mea lalahi e ua whakaamu ai otua ki ene ui. Uluaki, o ku whakaamu e otua ki hanga tonu. I he ui kune whai kia te koe. Hangi mui mai ka te au, hanga tonu he ui ai otua. Ka pau e ui koe ke fufuluka. Pa ke fufuluka. Pahi au he fufuluka. Ke ilo i ka pau e awhiu e tui he tawhakika ke fufuluka. Koe topu taha koe he fufuluka. He kai te laka hatahi a koe kua whio a te tui. Paka pau e tau a whio a te tui pia moe kaupiri nisi pia moe kaumaha o lunga. Nau a whika ke fufulu e ka. My goodness. Ia ka lasi e ni te kau moe uluia he olo holo ai whengai. Ke nau sio mai ko hangai hono fufulu e ka. O a peke haere tui me mea alo. Ka te toki tau tau ki te tawha aki. Whasio mafu potui mea hana ke fufulu aki e kākun. Mai peke hausi ke whanawai a ta atape. Ko hanga fokia ai wakai mo tuunga koe loto e tangata. Ka ko whaamau ke tala noa kia te koe. Uruake mea whaamau e otua kia. Koe hae e ria o kuui koe kia e otua. Hako ke anga tonu ai. Kono te wharea taha. Hako ke mateaki ai ki e otua. Tau whia mau kotoa pia ke whaamau e tangata ke iloa. Whaamau e tangata ke tala noa ia. Ai pe mua ke tala noa i koe Sihova. Ai pe mua ke ta iloa ki he awhio mai ai otua. Heu ke ilo hono whakapuripuri, koe hākea ki i hauia mei o lunga. Kau te aiat ke te koe Huseini, koe hākea ki i o ku hauia mei o lunga. O kai ke hauia pe mei he tawhaaki, o kai ke hauia mei he kakai, ko hoku hākea ki i o ku hauia mei o Sihova. Kono ua whakaamu ai otua ke te koe pe muau, i he ui kune whai ke te koe. Ngā ue aki, ai tukunga loto lelei. O kui koe right attitude. Angi mui mai ka teo right attitude. Amen. Ai ke teo ki ta te puanga ke lahi angi. Right attitude. Koe ta whakaamu ia. Ke e tukunga loto lelei. Kia e whainga pe oku mau ai ngāwe lelei. Mau e tare niti. Mau e whilaulau e toholahi. Koe wrong attitude. Koe hala koe tukunga loto. Pe koe kauvi koe e tukunga loto. Ka koe whaamu ke watu e whekau ai otua ke te tau tolu. O ku ke ilo promotion pe koe hākea ki ai otua e whakawhalala ia. Uraki me ho oanga tonu. Kono ua me he tukunga loto koe koe ngāue aki. O ku kai ke ia matai promotion e me uta. Ka ku malawa pe otua ia hākea ki me uta.
O kai kia hamatai promotion ka pa kai kia hata sio petala noa. Ko si hova kai puri ha me ai me hono fofonga. Pe ko ese ta ko kamata anga ko o kuako he fia fini. Ka nga hawe ki he eiki. Ko hae tu unga o kuke iai he ui ai otua ko fo tua ko te koe. Be the first person there. Hoko koe koe le leita hai. Hangi mui mai ka te au. Hoko koe koe le leita hai. Talange tama ho tawhaaki. Hoko koe koe le leita hai. Tau pehe pehe tau tāpua ki e whahau a whaifkau alipat takau ki tangani. Hoko koe tāpua ki. Ka pawe tuku maa alipat e takau ke maa asa whakataha he kai tene lakasi e iau. He koe uhi o kei e ui makehia e o tuaka tau he e ria ko ia. Ka pawe tuku mai ha toke tā. Pe ko hataha iloa he ngahi matalai akau. He kai tene lakasi e iau. He ko hawau i he kuanga tanu ki e sihova. Ko hono ua. Koe whainga loto koe o kou hau aki. Ke leu wha more tāpua ki e toko lahi. Koe hala i tūkunga loto. More tāpua ki e toko lahi. Mau i au ia te talange tamata whaki. Mau i au ia nau tolu. Mau i au hono tareni ti. Ai mea koe kune malawa. Koe uhi koe kai tene mau e teachable spirit. Koe uhi koe whainga lau mahari e koe ku toka holo i loto. Mau mo oni. Ka ko wha amu ki wha manatu atu te koe. Koe mahu inga o e ui ai otua i ho mo ui. Uruaki he oku iai ai value ai otua i loto ai. Koe ui e ua na tau lawe ke ati nei. Ui koe o e seta. Sai na tau kamata mea e seta. I kai hafa e moata mai. Kai ohi pea e seta. Hanga pea otua taki mai ki mo ui a e seta. O au mai a e seta ki he tuunga. Kua kuini ia. Pea fifiri pea koe whea ui o kupeheni. Hanga fe. E hanga fe sa moa ke kuini a e seta. Nei kai ke teu i whakakuini ia. Ka ke whanongo mai, koe tataki pe ia ai otua. Amen. Pea aluhaki koe a e seta ia kuini. Pea ki fuoloa nofo a e seta ai. Hoko e mea ki hono kakai. Whanongo rei. Hangarewa e mote ki ai o koneki e kuini a e seta ki he whai whakamo ui ai otua. I kai ia ue whakaukau ia moe sio a e seta ki ai. Toi whanongo mai. Iai e ngai taimi u tāpua ki pe hake ki ai ki taua e otua ki a tuunga. O ki ai e ngai tāpua ki ai otua i te taua. Kau ki kai ke ia ha whakaukau e ki taua ki he whakatātā lahi koe o ui ai otua. Hangarewa e mo te ki ai o hokosia lui mai version o taha wha. E se ta wahe ko ia hono wha version o taha wha. Ua tolu. Longo pe koe i he kuangani. E hoko mai e whakata ata. Mo e whakamo ui o e kakai siu. Me ha potu e taha. Ka koe me whare o ho tamahi. E whakaauha. Pea ko hai o kune iloi. Nā kua ke hoko ai koe ki he pure anga. Koe uhi ko kuonga peheni. Hanga he o tua o mai e whainga maari e lahi ke te koe pe moau. Nukualofa Church Family. Pea koe whakaamu he fia fini. He koe ui ai o tua i loto. O ki ai e mea lahi ai o tua o kune teu ai. So kei ke misa e setaia ki ai. Ati kei ke ilo e setaia. Kohu pe ia koe whai tāpua ke o tua ke kuini pe. Ko pe whia maari e pe ai. O vare ia ku pe he atua mo te ki ai. Koe tautu pūk whia mau ke whahanga au e ki ai ati. He ku lahi e trucks mo e palo pare mai tonga nā sii. Kono tonga whia maari e pe aku sai ki ngā haue. Mau pe mo whai keke aku pe mau pe mo ki seheni. Pak matala noa pe mau aia he pōko toa. Mo taha noa mo hai. Mo papa mo mea mo taha noa pe pōko toa. Whia maari e pe e seta ia. He ku nofo pe palasi. Toko tata mo te kia i o koneki ia. Na i kai ko o aluke ke whia maari e palasi. Whakaukaua tau si haia ho. Sai pe ko saluhake o maulunga ki ngā ue. Pe ko whia maari e pe mau se ni te. Pe ko moe pe mau moe wahai ai. Pe te maari au pe i kau. Sai pe o e pe kuki. Whanonga mai. Ka rea ata mo te ki hai. Talange mo te ki hai. O kai te ke whanonga ki he mea oku hoko. O sai pe tuku pe whoki nau tolu ai. Kre anga pe a mamani. Ata mo te ki hai. Ka pau te ke whakalonga koe. E omi he o tua e ne tāpua ki.
He koho value o iho ui. Amen. Talange tama tawhaki. Your value is in your calling. Koho ui o kia ho mauinga. Ranga e seta na ki se tuku aki ai. Ria ki o lunga ki vesko hongo fulu karaki. Hongo fulu. Ua tolu. Peneterea a e seta ki a hataki. O tuku ki a te ia ai whekau ke moki ai vesta hataha. Pano ke ua tolu. O ku ilo e kau tame eiki ko toa pe ai tu i. Mo e kakai ko toa pe o ngahi pure anga o tu i. O ku nau ilo. Ilonga hatoko taha, pe ko hatangata pe hawhewhine. E huki he tu i he whare o e lotu. Pena i kai whekau, o ki ai ai whono pe taha a ana ke tama te ia. Whiungai. Hanga mai. Sio ki he uhinga koe a e seta, o sia maari e puiau. I kai kumea koe ki wha alunoa ia. O ku kai ki whemau ke he mone hoku langi o ku alua te ngahi whakamatara. He keiti e. Sio kai ki whemau ke te we iau o sia maari e pe. Ki kone ki at e mo te ki ai kia e seta. Ka pau e longo pe ho ngutu. I kai te ke whakaau i e ui ai o tua ia te koe. E hu mai ui ai o tua ia he wheitu e taha. Kau ke iloi koe mo e whare ho tamai e to o me tāpuaki ai o tua. Ko tāpuaki e konga whakaau si. Te pēa tu pēa mo te ki ai. Hai nane ilo na kuke whainga maari e pehe. Ko hui koa kuanga pehe ni. Who knows that God has placed you there for such a times as this. Ko haina ne ilo. Nualafa church family. Ko haina ne ilo. Nai omi pe taua he o tua ke tuunga ko ini. Ko hui koha kuanga peheni. Tokanga e seta ki hono kalauni ko kuini. Tokanga ta mo te kiai na rie kalauni ki lalo. Tokanga ta mo te kiai kiai. Mo ilo a rest of the story. A tuka e tala noa. Ka taha rewa e seta vesa no tahanima mo tahao no. Taha e seta hoi. Pei tuku a ke wahalu. Whikaua mo te kiai. Mo talaka mo te kiai. Whatata e kakai katoa ki Susani. Ke na ua lotu mo au kai ahe tolu mo e poe tolu. Tapu kai, tapu inu. Ko hau mo kau whewhine te mau whai pehe. Kau toki whai e fwoi alu ki he tui. Ta koene ki fuoloa whakahawe a e seta. Talange tamata whaki. Ki fuoloa whakahawe a e seta. He o whai ki fuoloa whakahawe. Kono te whakarea taha. Kai te whakatau whakalau maari e ia. Kai te whakangere ngere ia. Kai te ho whewhie maari e pea seta ia. Talange te watahata whaki seta. Ngau e mai. He koe ui ai o tua o ki ai ho value. Ameni. Koe ui ai o tua ho value. Paka taimi koe koe ne ue ia toi pia alua e seta. Alu koe e seta ki he tui. Ho ha ai tui. He o kui ai e mea ku whai he tua talange he o tua ka e seta. Ko e ku purpose ka ko kai koe kui ni. Ko o alu o whai e whakamo ui. Ha o pe ki he tuunga pe talange e he tui ki e seta. Ka pau te ke kore ai vau e mure ai pureanga. Whiunga mai pureanga te ua fitu. Pureanga te ua fitu. Whakakatone, pure i hasvelo. Ka hanga whio kore vau e marie. Ono tolu koe. Ka pau te ke kore koe ono tolu, ono whau. Te ua fitu ia. Mau e koe ono tolu, masi. Sia ke whakahirifia teimi o kuwalai e otua, ke he veliu e kakai o kunau talango fua ke te ia. Talanoa hono wana ku lawe ka te motol ko talanoa ko ia o Saula. Talange Samuela ka Saula na e whiri ko he mata ho family o tonga o KCE. He na ai he otua e ne ui a te koe. Ko value na he ui ai otua. Rimange ulunga ai folofola. Lok Samuela taulange ve suafa ua tolu. Kana e pehe e Saula ki a Samuela. Ko whaianga hala. He kua whaitaranga taa ki e whekau a Sihova. Pea moho rea, ko e mea i e ku manawa he ki he kakai. O ku ke whanongo ke wholofola e o tua peikai. Ta ko e kalauni ke ia e ui ai o tua. Ko e ne to'o e ui ai o tua me he motua, veve pe e ne mo ui ana. Na e kei Saula, pania Saula, he kei veriu e Saula e ui ai o tua ia te ia. Sia se eiki pe kuke asa, pe kuke tauhipaanga, pe kuke tokoni, pe koe hātunga kuke iai, au ai ngalo ia te koe. O kai koe ui koe ki he si, kai koe ui koe ki he tangata, koe ui koe ki he Sihova. Koe ui koe mea Sihova. Pe
Peko tau tari ui mo tau ngahawe e whai kotoa pe mea Sihova. Whanongo ki hau kia ai wholofola i he whiawhini. O kui ki taua he otua ki ngahi e ria ke he kehe. Koneki koe mo ui ai otua. Ameni. Iai e ni iu ke pitane ni sporti e ki nau tolu. Iai ni iu tane ni businessi ki nau tolu. Iai ni iu tane ni te ngai e ria ke he kehe. Koneki ho tari ui ki he mea teu he otua ma au he kahau. Hallelujah. Na ikai e seta ke ui koe ke alua fōlahi ai. Na ikai saula ke ui koe ui koe koloa. Malangi langi. Na e ui koe reo o Sihova ke whakakakato. Ta koe ui ai otua o ki hono reo ona. Talangi tamaha ta whaki. Ta koe ui ai otua o ki hono reo ona. Te wilo whewhe reo otua i la me tohi koe. Ka pau kai teke lau e tohi koe. Ka pau kai teke whanongo ki e tohi koe. He kai teke ilo e koe ai reo e otua ki te koe. Pea koe ku lawe koe i he whiawhini. O ke ngahi mea whaka amu e otua ke ne hanga pore i ai hono kakai i he whiawhini. Mea whaka amu e otua uluaki koe whakatokanga ai otua i he ene ui ki te koe pea moau he whiawhini. Uluaki tokanga ki he kakai o ku ke whiohi moia. Angi mui mai ka tau, tokanga ki he kakai o ku whiohi moia. Tokanga ki he kakai o ku ke whiohi moia. Rea whakatata wahe koe i hano tahatolu vesono wanoa. Koe principles ia ai otua i he mo ui he ahoni. Rea whakatata tahatolu wanoa ua tolu. Koe ia wa ewa whakataha mo e kakai poto e poto ia. Ka e whakaauha ia o ku kaumea. Talange tama ta whaki whakasi ho kaumea mo e wāre. Hallelujah. Te eke mai he poni ko whē wāre. Hanga mai. O kai koe wāre, ai koe ku whahanga he whare maha ki o whakamawai i. Koe wāre eni, ai koe tala noa tungu hifo. Ai koe kei tala noa motu a. Ai koe kei tala noa taaki. Ai koe kei tala noa oku hui ai wholofola. Koe veil. Koe wāre. Ko ki nau tolu koe oku na tula pehe. Oku wāre ki nau tolu he awhio mai ai otua. Pe kou whakaamu pe ke oua e whakasisi kai tu usi e kau mea mo ki nau tolu. So kono whakatū tāmaki eni. Ke tokanga ki he kakai o kuke whiohi moia. He koe principal eni ai otua. Koe kakai koe kuke whiohi moia, me ai ua hoko ke te koe. Uluaki te nau whakafōtunga koe. Te nau whakafōtunga koe. Kono uhinga e ku ngāwe kei he malae o e pisinisi he ahoni e rea koe ni. If you hang around with 5 great people, you will be the number 6. If you hang around with 5 wise people, you'll be the number 6. If you hang around with 5 business people, you will be the number 6. If you hang around with 5 idiots, you'll be the number 6. Tānge tō taha ho tawhaki, koko ia hoko atu ki ai. Ke sia ke principal e wholofola ai otua i he whiawhini. O ku tau mai maamania. Pea koe lahi taha ki tau tolu, tau saia tau he idiots. He kumari e ne tala noa. O kuaholo e ne tala noa. Kau kai tene ilo e ia ai mea ku whai he mea ko ia keno lau mari e. Mo ui ai otua ia te ia. Kono whakatū tāmaki ia. O ku lahi pe kau whai kau ia. Kau kai te whiohi noa ia o mo nau tolu. Ia kau whewhi kau toa, kau whewhi kau toto ato. Ka koe tala noa ia. Pea ko whangau ake whakatātā koe na siwha logo tui. Wei! Koe lo tui e tahi kehe. Whakariat ke mautonga auka ia uataha. Koe mautonga osmeme ki uataha ai ha. Hua ke ki uataha ai ha. Hau hake ke ki taha ai ha. Hau hake ke ki taha tolu ai ha. Wei! Koe lau ia ke tahi kehe. Ngutu ko vi ia koe kalasi kehe. Ka si. Ko sifa mai hao. Koe whakau e siri ana. Kako pe whakau e meni. Kawange tokoni mai o tua. Ka pau e mahau tau ke te ringa tolu. Kau sisi e wataha. Taha ke whaua. Heilo na alili wai. Ka ke whanongo mai. O kai koe palo pare mako e wataha mo tolu taha mo taha taha. Koe palo pare mako e kakai o kuke whiohi mo ia. Ameni. Peu tala mai pe he wholofola ka te tau tolu. Rea whakatata. Tokanga ki he kakai ke whiohi mo ia. Uluaki te nau whakafōtunga koe. Ua! Te nau taki koe ki he mea ua. Te nau taki koe ki he tumutumu e ui ai otua.
Pena taki ko ri ko he kapa veve. Fefe tu te ke alu ai. Ko alu moia ke ui ai o tua o kuia te koe. Pe ko na uri ko he kapa veve. Te ke alu mo poto, te ke au he ui ai o tua. Te ke alu pe mo veve, te ri ko he kapa veve. Pe ko fotu atu he poni ki to ta ko to pe. Ke te to kanga la hiange ki he kakai o kuke feohi moia. Hallelujah. Talange ta maho ta faki tokoni mai sisu. Tokanga ki e kakai o kuke feohi. So ke principle si ai otua. He koe kakai koe ta feohi moia mere pongi. O ku ta koneki moia he me aiua. Ta koneki moia i he spirit. O ta koneki moia i he mind wise. Pako taimu au te koneki pa moe kakai pehe. Pe aku alu ia mohe. Kake alu koe mohono foto o mohe moia. Ke alu koe moe foto pe koe le talanoa. Pe koe lau maharie. Pe koe me ta sasko fam ki lave tuai. Tokanga au pito he mea koe hiri whaki nima. Talange tama ho tawhaki. Tokanga pito he mea koe hiri whaki nima. Hau kau he peti hauange whamure mōne kau ki whatata aki eni. Ke loi ka pau ka taimau te hiri whaki nima. Ka tahangi mo kolonga whamure mōne. Ka taimau te hiri whaki nima i ka taha. O kuke lotu mai tō taha ko ia. Ka kuke hanga o ave ai mea koe kuia te koe. Ki he tō taha ko ia. He koe hiri whaki nima he wholofola. Koe transfer anointing. Koe transfer spirit. Koe transfer mafi o toa ia te koe. Peka pau koe tama ngutu lau ia kuloto ka te koe. O kune transfer te ngutu lau ke te koe. No, mark my word. Kei taimeta. Whai e mau mea taha i Amerika he tau kuosi. Peka ai ke whai mau whakatā pui. Peku kamo mai taki ke o aluange. Peka atu ke taki pa pe mai taki kau. Ko pa kaya. Ona ai mea ke lotu mai mako. Peu kamo beba wa e tau ke lere polo kala. Ko ne fa ke fa mea pe me kau. Ona ke ai mea ke lotu mako. Ko pe pe ai. Peko atu ke lotu ala mai pe ya ko hoku ni ma. Lotu mai koe mako. Ke ue ala mai a lotu mai mako. Peko tō mai kau whaiwhi kau i ai. Pe mai he kau whaiwhi kau ka te au. Toko waka mau ki whi ko so atu ke whi viriak mone ala to o whakahiri whakini mai ia. Koe hame hoko. Ko talanga kei. He ku mahina ki heo tamataki. Koe hiri whakini ma. Koe transfer anointing. Koe transfer spirit. Kono winga na ku kore ai ke ku tamai. Iai pe mea taha kou kore au mea te koe. O se ne tala mai e ia. Ave mea koe maha te hina. Ave mea potoi pange ma ana. Ave mea lere ma ana. Ave mea apirisi ma ana. Baka tau peko ia. Pepe mea kau fe. But it's okay. Harewa mea koe te tonga ke papeange. Transfer mai lau mario ke te koe ke te au. Mea pia kou kore e au. Transfer mai tui ke te koe ke tui aki. Talane e Paula. Ke ti mote. Koe tui ka ena hio kui fefine, hau ki o whae, pia ke te koe tui ko ia. Ka ku alu peta e mimo e matolu e tui ko ia i te koe. Na e kehe ho whae, ko hui ke whenga tui ho kui. Pia ku makehe ti mote i te koe. He transfer anointing mo e spirit i ai. Le teitas leke si ke ta pasi ki o ta hako, o ki kai koe koloa, o kui kai koe tareniti, o kai koe tūmari, koe greatest legacy, koe anointing ai o tua ia te koe, mo e koloa ai o tua kuia te koe. Hallelujah. Mau me koe mau tānoa, mau o ki he whare nei nofa kau whaiwhi kau, ramai nau tōle po, i ko tang io. Kau kei pēha tā, hiri whakini mange pēn, hiri whakini mea ka kuke ilu, ko hiri hila ki pēka, tohini maki lalo mi ahau. Te ria na ke transfer ma e koe, ai mea lau maari e kia koe pau whai kehe au i ai, malo peti. Koe taimi koe ku kapuse lau maari e uri, o ku hiri whakinima. Paka pau ku hala lau maari e te koe, e maa koe lau maari e uri. O ku te aurata hiri whakinima, i he lau maari e siho vahi a kita. Kono uhinga ku mahu inga ai ki e toko taha kotoa pe, ai kakai e ko ke whiohi moia. Hallelujah. Kako hai teu whiohi moia. He mā taunsia ko ave koe ki hea ko. Kako hai rewa teu whiohi mo ia. O kai ko se mena mo sunena mo hai fuha. Whiohi mo sisu. Te whiohi mo he tange tama tau whaki. Whiohi mo sisu. Amen. Whiohi mo sisu.
He koe kakai koe ku ke whea hui moia, o ku transfer e nau whakakaukau ke te koe, o ku transfer e lau mahari ki nau te orika te koe. Pako nuinga ku ke whai tehe ai. O kou whotua te hua whasisu kalaisi, whakafoki koe ki he lotolotonga o tua. Ameni. Whakafoki koe ki he lotolotonga o tua. Ko hono ua, to kangalahi au pito ki he kakai, o ku ke tala noa ki ai, mo whanongo mei ai. To kangalahi kau ngau e ki he eiki. Talange tama ta whaki tuku e mohe ka ke a mai. Ko toki hoko peni ai walu ku ke mohe koe. Hanga mai kau ki rea kia te koe ke tokoni atu i ahoni. Ko hono ua, to kanga lahi au pito ki he kakai o ku ke tala noa ki ai, mo whanongo ki ai. Nake mei mei au ke tāpua ke otua, nake mei mei torosi ke tāpua ke otua, whanongo koe ki he kakai hala. Whanongo koe ki he reo hala. Ri mange tohi ko ia, Laksamiwela, ua tolu. Penai pehe e saula ke Samiwela. Kua whai anga hala, he kua whai talanga taa ki he whekau a Sihova. Pea mohorea, ko e mea i e ku manawahe ki he kakai. Pea au talango fua ki ho naure o. Manawahe ki he kakai. Pea au talango fua ki ho naure o. Hanga mai kau talanoa pia te koe. Au tau vila te tohe whaitaimi e te ki whiwhisi ange ia. Kua kamata ke whaulao, kamata ke whatutu polisi, ai regulation e, pa kua kamata ke whaua mamani, koe hui koe mea koe nuku hoko he ahoni. Ka ke whanongo mai, oua na ke hanga o oua na lahi anga o whanongo ki he reo e tangata, o whanongo ki he reo Sihova. Whaki mai ko ia a Samiwela. Whawhetau laki ata Samiwela, koe tari koe a Saula. I kona e tau ia Sihova. Ka ki whakaunga toa, Samiwela. Pako rea koe nei o mai e Samiwela, e Saula. Kua whai ka kato i whina ngalo e otua. Si, koe mai peke mea ke, si aski whanonga mai ange. Koe ha hono whakamāmani hono o mai e pulu ke whailau aki. Koe ha hono kovi hono o mai e sipi ke whailau. Koe ha hono kovi. Kono kovi e whepaki e mo wholofora nei o atu e Sihova. Kono kovi pe ia. Whakafofa pe pulu mo e sipi ai. Ka o whepaki e mo wholofora ai otua. Ke lau ke ngai taimi e tahange koe hanga koe o whanonga. Hanga e WHO a whau e nau lao, kaka, whakapaperiane, whakatūtamaki, whakaririfu i mamani. Ke saini e pure anga kotoa pe ki ai. Koe taimi kotoa pe o iai ha emergency i mamani pure WHO ia. Te nau pure he whaito'o, te nau pure he huhu e whai, te nau pure he whakangatangata, te nau pure he mea kotoa pe. Ko pea to hell no. Hei kai lava ke whai tutu unia ke laka he tohi koe. Koe koni situ tone maa o lunga taha e. I don't care ko hai e puato ko ia. I don't care ko hai e. Ko hai e siana ko ia. Ke ne tala mai e whai tutu unia ke te au. Ke mea ai ki hoku sino. Oku ke i pure hoku otua oku. Ria te nau ki saini a tongani ai. Pena kulawe kai po sapate ko rea ni ai atenseniare ko atonga. Mo talango fua ko sfotu lao ki ai, pa ko ai me lao e prenga tonga. Ko e lao ka pa he kai te talango fua ke tutunde na wa ke huhu koe, ke hame. Ko e lao o peni. E lava ke mo ua panga ni mamano, ngai po pula he ngai lau tau ke mo ha fu tau e fie ngai po pula. Pe ko e panga mo ngai po pula. Ko pe ato that's sick. I'm sick to my stomach ke whanongo ke rea ko ia. O ko talanoa tua huia. I te fito mo oni wholofola e o toa. Whanongo ki he rea koe a Samiwela mo Saula. Talange Saula he neu manawahe au ki he kakai. Pe au talango fua au ki ho naure o. Pe i talango fua ki ho naure o, kai to'o he otua. E ne pani me te koe. Kai to'o he otua ho mahu inga your value. Nā ke ewa holo Saula, i he value ai otua i te koe. Nā ke ewa holo i he value ai otua i te koe. Pea kua tau he otua e ne value, o ku ke alu koe mo e kalau ni maha paku. Kua whalotolahi ki he si i he poni. O tau mo ui i he kuonga, pea mo e taimi, o ku whemau ke ta whamahu inga e ui ai otua i ki taua. Te tokanga lahi an ki wholofola ai otua. Hallelujah. Ko o whanongo o ku mahalohi whau. Wangi mui mai ka te au. Ko e ku whanongo o ku mahalohi whau. Ko tamai mi Amerika. Mata anoa mo. Ses moni. Tamai ne aura tuia ke whai ne whakatau.
Pea kua se atia ke he kakai. Kua si kota pe patoi le tia koe oe whare koloaha no whao. Pena e pehene anga koe whaunga. Ala tu pe tama whanongo ku whae honge. Whao e pe patoi le ti. Pea pe sario te koe na hao ia kei hao ia kumen pe patoi le ti ufanga whakatapu. Koe suat pe ke kaumea ta whakiu na whao. Hak mu whao pe hea pe patoi le ti. He honge. Ala me kaumea kua whao ina tu pe patoi. O si kātoke ta pe patoi le ti e toi. Sia ki hanga i whanongo. Whanau hake tako lahi e nou e pensini. Lere fukiu ane po. He hala. Ka pensini anau kei utupe. Ne ongo peo ki mamafa ka kuhinga tuke ke whakapoto. Kau ke kai kiu koe kakai. Sia ke mahalohi ho whanongo. O ku lava ho whanongo ke fia. Pake taua taina pake muilere. Lava pe ho whanongo ke mahamahaki. Pake hui ai. Lava pe ho whanongo ke ne hanga mau i koe. Pete ne hanga tāpua ki i koe. Tokanga ki ho whanongo. Hallelujah. Talamai he wholofola te tau tolu tokanga ki ho whanongo. Talanga e Saula, Samuela, ko whaiware he ko whanongo, ne manawa he ki he kakai, pe au whanongo au ki ho naure o. Whakaosi, whakatokanga, o tua kuanga tamu ui e mone ui ka te tau tolu, tokanga i mau pe ho tūkunga loto. Hallelujah. Hangi mui mai ka te au tokanga i mau pe ho tūkunga loto. Hanga mai. Kai ke tokanga ke hareo ke ai mai. Kai ke tokanga ke halau ke whai mai. Ka tonu hoku loto hei kai pekte ke wesia e koe au. Ka hala hoku loto. Lahi ngai tala noe ko mai. Lahi me ngai ongo ko mai. Ka kou tokanga ke puke. Rea whakatātāwa he whāwesono ua tolu. Ua tolu. Ke tauhi whakamato ato ki ho loto. He oku tupu me iai ai ku anga o e mo ui. Tauhi whakamato ato ki ho loto. Talamai o ku pehe mo pehe. Talamai ko e ngāwe ku pehe mo pehe. Talamai ko koe ke pehe mo pehe. Talamai o ku ke fō lahi, o ku ke fō... I don't care. O ku toka ngai ho tukunga loto. Anga whewheke ke toka ngai ho tukunga loto. Ake ta whakaata mau pe ki a Sihova. E whiawhine ko whamao popo aki he whiawhine. Ke ku whalalahi ke tō taha ko tō pe, o kia te koe mua ui ai o tua he ahoni. Amen. Angi mui mai ka te au, o kia te au ui ai o tua he ahoni. Koe uhi koe ia te koe pe mua ui ai o tua i he ahoni. Ko whalalahi ke tō taha ko tō pe. Koe ui koe ia o kia ene tāpua, kiu kia ene hakia, kiu kia ene whakamonu ia. Ko ene vave mai, koe vave ngeke ene osi, ko ene tuai mai, koe loloa nge mea e whai he o tuai o te koe ka kou whaatolai mai toko taha kotoa pe. I he ui mahu inga ai o tua, tokanga ula ke kakai kuke whiohi mau pe mo ia. Ka pau koe poto ia, lahi whiohi mo ia he teke poto. Ka pau koe toko taha i kuna ia, lahi whiohi mo ia he teke i kuna. Ka pau whai mea ai o tuai, lahi whiohi mo ia he whai mea ai o tuai o te koe. Pea ka pau o kuki palo pare mai anga ni sipinga mo ui whamama o me ai. Kono ua whatokanga mai e o tua tokanga ke kakai ke tala noa ki ai, me kakai ke whanongo me ai. Saula, ka pau nei tuku peho whanongo au ki o kau whare i ka ke whanongo ke wholofola a Sihova. Ka iaha whare i ke tau whanongo ke he ahoni, tau whanongo ke kakai whare i me Sihova. Hallelujah. Angi mui mega tau whanongo ke kakai whare i me Sihova. I o ke kai taime tau whare i ma Sihova kwe vela. Ke taime tau whare i ma Sihova ki mamahi. Whare i ma Sihova ki angoi tutu kina. Ka koe whare ia te ke mo ui ai. Whare ia te ke tāpua ki ai. Kono whaka o si. Puke ai loto tau ataina. Whare a mai taki o fisi e malanga whaka o si nai whai fisi. He tau whai whikau ma mao atu pako ne kawe inga nai pe keep sweet. Keep sweet. Pea koe tala mai e ia. Toki o si pe haaki mai fo i mea a fisi ka nau tolu. Pea koe kamata koe ke whai laurea. Pe tau whake peo talange. Manatu i malanga koe. Ai taki mei tonga. Keep sweet. Ai pe koe ke meri e pe holoto. Ai pe koe ke meri e pe holoto. E rea e kakai, e lau e toko tako tope, ka koe meri e holoto, te ke meri e pe koe. Hallelujah. Kui ange whetuku ke iai he whiawhine. Ka taka ke toko tako tope he whiawhine. Mo tolu koe he o pe. Ko whamu ki whatola he te koe. Whiahi mo e kakai poto. Whiahi mo e kakai lotu. Whiahi mo e kakai talanoa i kuna. Whiahi mo e kakai tāpuaki. Kui he te ke tāpuaki ai pe mo koe. Tokanga ke whanongo ke reo ku tonu reo e otua. O te ke whanongo reo e tangata. Kono tolu ko whanolahi ka te koe. Puke lau maari e re ia te koe. Hange koe lotu koe a te hewi tayo. Tua whakatupe o te wa lau maari e. O ku tuu mau ia te koe Sihova.
Kui ang e whetua ku ke ia i e whiawhine. Ke hanga he o tua tāpua kin ai loto kotoa pe. Mana tu i koe taime ku ke loto ai ku ke transfer ai anointing ai o tua ia te koe. O ku ke transfer ai tāpua ke ai o tua ia te koe. O moe ai ke hanga e hakakai o to'o hoto ni mā me te hlifaki ni mā tu. Koe ui koe ke nau whie mao e lau maari e kuia tau mā. Kui ke ta loto ke o tua. He whiawhine. Koe mahu inga ui ai o tua ia te koe. Heu kei ene tāpua ki mo ne haki aki. O kei ene whakamonu ia maao. Mau whamalo atu e tua. Ko to rea mai pia miho wholofola ko ako naki. Kono whakatonu ki mau tolu. Kono whakatoka ngai ki mau tolu. Ai kakai to tonu ke mau whiohi pia moia. Hatukunga loto to tonu ke mau mau ki he uia e a whiona ki a te ki mau tolu. E si hova ku ke ui ki mau tolu ke taimi pehen. Eiki koe mau lotu uia ho lau maari e maa oni oni. Hoko mai o ke nofo ia e toko taha i hono ko tua pepea moe uia e a whiona i a te ki mau tolu. Mahu inga ki a te ki mau tolu ke mau kei puke puke. Ai loto o ki to tonu ke whinangalo e a whiona. Ke rea mai ki a te ki mau tolu pea miho wholofola ka pau te mau nofo i ho o rea. Pea nofo e rea e a whiona i a te ki mau tolu io ka mau ka kore ha mea ki e a whiona te ke whai ki ai. E o tua mau lotu. Tāpo ak mau kehe pea maho tamai o eiki. Pania. Whawhona kia ai iwi. Malo poto whaka o tua. Poto ok makehe e sihova. Koe uia e a whiona i a te ia ku mawhatuki. Pea kune whia maulahi ai to kone ai a whiona. O na ngalo si kau to kone whai whekau. Eiki whaka iwia ki nau tolu. Whakalotoa ki nau tolu ke nau keitu umau i hata iwi peheni. Pehe ke hoka ngā e o tua. O hake pe hapai ki a whiona loto kotoa pe i ho saione. Tāpe kina koe a toko taha i hono kotoa pe. Eiki koe mau lotu ia i a kalaisi o mau whamo ui. Amen. Amen.